Manusia itu artinya ya dua sisi bahwa beliau itu orang Quraisy. Rumah Nabi dia punya sisi bahwa beliau itu orang apa? Quraisy. Juga punya sisi bahwa beliau itu seorang nabi yang harus adil, harus orang di depannya setara. Ya punya sisi bahwa beliau itu seorang akromul kholqi yang harus ngendikan yang seakan-akan angkuh. Tapi ya punya sisi bahwa ciri utama akromul kholqi itu justru harus sopan. Tapi juga punya sisi-sisi beliau itu orang yang mukasyafah, sehingga kadang ngomong gak masuk akal, ngendikan gak masuk akal. Mereka ini pun urusan samawi, urusan langit. Nabi dari sisi bahwa beliau punya keluarga, saya ulang lagi bahwa beliau adalah seorang manusia yang punya keluarga. Lalu nak ana wong terlalu adil itu ora seneng. Misalnya kayak kula di dulur kandung duwe paman, misalnya paman kula rapati iso ngaji misalnya. Terus kowe komentar oh paman Gus Bak goblok. Aku ora seneng. Wong kok komentar kowe paman kowe elek. Senajan yo goblok tenan. Kayak sing komentar misalnya padha ae misalnya. Kadang komentar yo lali nek awake dhewe goblok. Contoh gampang ngene rumokno tenan ya. Sayyid Abbas niku rak paman kandunge Kanjeng Nabi. Paman kandunge Nabi niku termasuk Sayyid Abbas. Ya paman kandunge kan Abu Thalib termasuk sinten? Sayyid Abbas. Adai Abdul bin Abbas. Ketika perang Badar itu Sayyid Abbas dia melok balane wong kafir. Ketangkep pas kalah, ditawan ambek wong Islam. Napa? Ditawan. Bareng ditawan ya ana sahabat Ansor sing pokoke wong kafir sing ketawan, saya udah disiksa. Piye-piye kafir. Terus fadala dzalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa asa'ahu dzalik. Nabi bareng komentar krungu ngoten nangis. Nangis. Terus wasa'ahu dzalik, Nabi merasa enggak nyaman. Akhirnya Nabi pada subuh pidato ngendikan pada subuh. Banyak Nabi paling seneng ngendikan pada subuh. Nah, kadang-kadang kalau jenengan ngaji bar subuh senyati itibak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi masyhur sering ngendikan pada subuh. Terus ngendikan Nabi ngeten, saya ini Nabi, saya tidak akan menghalangi kalian pada tawanan yang engkau tangkap. Piye-piye kamu punya hak untuk melakukan tawanan yang Anda tangkap. Terus Nabi mulai ngendikan terus masyhur ngene. Ayudrabu ammu Rasulillah bina ayati Rasulillah. Ayudrabu ammu Rasulillah bina ayati Rasulillah. Kowe tega ta naboki pamanku ning ngarepku. Terus sahabat-sahabat do nangis. Do nangis ngusulno pamane kon merdekakno tapi kan ngelepas sangka tawanan. Karena Nabi manusia punya sisi bahwa dia punya keluarga, beliau punya paman. Sehingga ketika Nabi ngendikan kenabian itu berbarengan dengan ngendikan kekeluargaan. Misalnya yang masyhur Fatimah ditimbali, Abu Lahab ditimbali, terus beberapa keluarga Sofiyah itu dulure abai, berarti napa carane? Bule nek cara Arab ammah, dulure bapak niku. Ammah ya dulure bapak, nak lanang kan nak wedok ammah, nak dulur ibu kan kholah ya. Dulur kok abai ya Sofiyah itu dulur king ngabai. Kan Hamzatu ammuhu wa Abbasun kada Sofiyatun ammatuhu datuh tidak. Jadi dulur Abbas yang itu namanya sinten? Ammah jenenge sinten? Sofiyah. Jadi Nabi ge gadah apa bule apa bude pokoke nah cara Arab Pak beda kan. Nah dulur ke bapak ammah, nak kau ibumu kholah. Ini kembali. Nabi sebagai Nabi ngendikan gini, ya Fatimatu la uhni angki minallahi syai'ah. No, la uhni angki minallahi syai'ah. Fatimah kowe ngamal-ngamal dhewe, aku dhewe ra iso jamin kowe. Ya Sofiyah ammata Rasulillah la uhni angki minallahi syai'ah. Terus nyebut Abu Lahab, nyebut beberapa. Nah. Oke, sebagai Nabi harus adil, siapapun orangnya harus menjaga amalnya sendiri. Saya tidak bisa berkutik apapun di depan Allah. Tapi Nabi ngendikan begini, Nabi sebagai keluarga ngendikan gini, illa annalakum rahiman sa'abulluha bibalaliha. Tapi piye-piye kowe mbek aku ana hubungan rahim. Engko ya tak teles-telesi, mana tak teles-telesi yo tetep ana bedane. Tetep ana. Lah ini yang diabaikan oleh orang-orang ekstremis.
oleh santri-santri yang kayak Khawarij. Santri-santri yang kayak Khawarij itu ana keluarga kiai ini kok rapati alim, rapati soleh. Oh, keluarga ini kiai kok kayak an. Misalnya Gus Beling, ana putune kiai kok Beling. Oh, mana ada kiai, nabi dia anak Kanan. Orang mau niku ning syariat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong iku ora oleh ngene. Lan kula suwun tradisi teng Jawa niku diterusno nggih. Misale ana wong hormat Mbah Munawir ya sak anak putune. Senajan to porsinya beda-beda. Tentu yang level atas ya sing Mbah Munawir. Wong hormat Mbah Mun ya hormat sak anak putune. Wong hormat Mbah Arwani ya sak keluarga. Meskipun kadarnya beda, tapi piye-piye itu ana hubungan apa? Rahim, ya ana hubungan. Ini penting kalau terang, karena ya Nabi itu punya sih, sampai Nabi kadang ngendikan kan, akhibul Arab li salasin, mereka li ani Arab, gue kudu kadang seneng wong Arab, ini mana aku ini wong Arab. Tapi Nabi sebagai Nabi kadang itu kok, wong Arab itu saya, wong lil Arab, wong Arab usial tenan, wong kok ngusir aku. Tapi Nabi ketika wong Ansari semangat gedeng Mekah, gue juga gedeng Mekah, pipiku kaumku. Tapi nak seneng ora oke, sembusir aku gitu. Karena sama dua sisi ini sama-sama nyata, dua sisi ini sama-sama. Gue ada saiki gedeng Abu Lahab teman-teman, ya gedeng mergo kafir. Gue pas lahir Nabi tidak manikiani. Gue apa urun? Apa nyumbang? Si nyumbang sapa? Gak ada kecangkeman. Sing ketika Nabi diibarke wong Quraisy sing lindungi Abbas, saya Abbas wong Ansor urung ono niku. Wong Ansor melok-melok wis terlambat. Sing lindungi Nabi zaman Mekah tuh. Saya Abbas. Kalau sampai misalnya ketemu gede. Zaman kula mondok ra di dulu sing ngurusi bapak kula, mungkin paman-paman kula, tangga-tangga kula. Kene gak ketemu gede. Wong nakalan sing alim melok ngrasakno, pas bodho moh. Wis wong ngono kabeh. Kowe kudu sadar sisi-sisi ngene. Kowe ketemu wong alim, ketemu gede. Karek ngrasakno ilmune. Zaman mondok mesti keluargane. Yang ngene iki lho tak warai nggih. Wong iku kudu sabar. Sabar iku macam-macam, termasuk sabar ala adzal khalqi. Komentare wong sing elek kudu mbok sabari, termasuk kanjeng Nabi nunggu. Nabi ku nah orang-orang yang khawarij atau orang-orang yang terlalu ekstrim. Iku senengane mau ngapalo hadis-hadis sing sepihak misalnya fawwallahi sarakot Fatimah bintu Muhammadin laqata'tu yadaha. Aku iku adil jare Nabi. Umpama Fatimah sing nyolong, tetep tak ketok tangan. Terus hadis iku dhewe dalam ini. Hadis iku ketika Nabi dengan posisi nubuwah, Memang ada kemungkinan bahwa andaikan Fatimah pun mencuri sama Nabi dipotong tangan. Tapi dari kitab-kitab yang ngalim-ngalim termasuk Fathul Bari, termasuk Sayyid Muhammad, termasuk Habib bin Semit, semua syarahul hadis mensunatkan ketika mensarih hadis itu lau sarakot Fatimatu walau huna listikhalatul wuku walan tako adalin. Tetap kita memberi sarah lau adalah sesuatu yang mustahil. Andaikan Fatimah mencuri walam tasriqo Fatimatu, dan itu enggak akan terjadi pada Sayyidah Fatimah. Jadi kita harus punya sisi mahabbah, punya sisi mahabbah. Sehingga ketika mentafsiri sarakot Fatimah itu tetap kita komentar di sananya, dan itu enggak terjadi pada Fatimah. Sehingga ada ghiratul mahabbah. Ya ada gelombang. Oh coba terus mentang-mentang hadis sahih. Ya, anak putu Nabilah nak ini berarti kira dia mahabbah. Terus sok suci kaya anak putumu ra elek. Kaya kowe aman. Sangka kejadian elek meneh. Itu sampai seperti itu. Mulane kata yang uripe ra barokah, mulane ada wong saleh leren perkara niku. Saleh lek iso maca muken anak wong biasa kecangkemane anak kiai dure iso maca kitab. Soalnya ngono anak kiai dadi kiai, lagi nek anak kiai alim ora dadi kiai. Sing mari ra alim yo cangkemmu ngene iku. Akhire malah ora baru. Ora baru ka ora oleh. Karena Nabi pun punya sisi keluarga. Buktinya Nabi pernah didudukkan Allah tidak sebagai Nabi milik umat semuanya dulu. Meskipun Nabi tentu wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi basyira wa nadhira. Tapi pertama jadi Nabi khitab Allah apa? Wa anzir ashiratakal aqrabin. Tetap Nabi kan mikir keluarga sih.
Lu rasa kecangkeman, aku maca Quran oleh akal di bang gue. Jadi artinya apa? Nabi sebagai keluarga tentunya ada prioritas. Wangir ashiratakal akrobin. Sama misalnya bahas sebagai kiai. Oke, sebagai kiai milik umat. Tapi saya punya anak, punya istri. Khitabnya Allah ke saya dulu, aku anfusakum wa ahlikum nar. Wa iramu balik ke air wong terus ngosol di umat. Iki umatku. Umat itu nomor siji ku keluarga. Wah adat mubalek nang ngamuk anak. Wong jopo ngregani aku kok ora ngregani. Panjen kowe keliru. Nek diundang wong jopo tenanan diundang anak rapati. Tenanan. Kalau diundang wong jopo oke servisnya anak. Mulai anak kan sadar piye ora entuk sangu. Mulai wong jopo. Lakukan kok ngono ora oleh. Kanjeng Nabi Nabilah tetap manusia yang punya sisi keluarga, melani prioritas wa anfir ashiratakal akrabi. Tapi sebagai nabi milik umat ya ada khitab wa ma arsalnaka illa kafatal linnas. Kita sebagai keluarga kena khitab ku anfusakum wa ahlikum. Kaola wa qaumakum. Nah ini yang dilupakan orang pengalim zaman akhir, angger sing rontok-rontok ekstremis. Aku sampai keluarga kita hormat kiai netok anak putune sembong kelakuane ya demono. Lah aku iku sapa? Zaman kiai ku mondok golek ilmu tahu tang duitmu, sing golek mesti keluar. Kata saya misalnya. Saya mondok kalau di bapak jenenge Nur Salim misalnya. Mungkin di antara gara-gara saya mondok jatah dulur-dulurku mungkin didol. Tahu saja misalnya bapak udah sawah pitung kedok, pitung kotak. Dulurku pitu. Karena saya mondok misalnya butuh kitab, mungkin ada satu kotak yang dijual untuk saya. Padahal satu kotak yang dijual untuk saya kan terus tinggal 6. Tinggal berapa? Padahal nanti setelah 6, warisan divergi saya tetap ikut nimbrung yang warisan 6 itu tadi. Karena yang dijual masih milik publik, milik umum, milik apa? Berarti kamu gara-gara mondok ngambil enggak jatah yang mestinya milik dulur kamu. Enggak, jawab saja. Ngambil kan. Iya betul. Apalagi nak sing didol nanti 6 kotak. Nah, sehingga kita harus memperlakukan khusus di keluarga kita. Oh, hormat bagi misanan-misanan Mbah Mun. Senajan to mungkin beda-beda macam-macam. Meskipun tentu beda hormat kita sama Kiai Induk sama yang macam-macam, tapi ada beda nih. Makanya ada ulama yang mengatakan ilal mawaddata fil qurba itu mahabbatu qarabati Rasulillah, seneng kerabatnya Kanjeng Nabi. Sehingga semua tradisi kiai hormat para habaib seneng. Itu tradisi dan itu jelas secara silsilah logikanya. Tentu ada ukurannya, semua itu ada ukurannya. Iya, oke, kita sepakat, tapi ya tetap hormat. Pemenang nak rian non saya ulang itu gitu keluarga gemisanan minduan kadang anak itu alim mondok Mekah. Mondok Mekah misalnya asetnya itu mau 1 miliar, sing mondok Mekah ada duit saya kirim mondok Mekah tak 1 juta misalnya. Desa-desa kadang di sawah pitung kedok ning rumah tenan sing anak sing alim di pondone Mekah di dalam sawah 4 kedok. Berarti tinggal 3 kedok. Nek sing Mekah mulai melok warisan sing 3 kedok. Berarti dia ini sudah untuk separuh dintekno golek ilmu ning Mekah, mulai untuk jatah warisan massal. Terus ngomongane paling didengar. Misalnya dulur-dulure nyambel dekne karek mangan. Dulur-dulur melok masak dekne karek mangan. Lah ngono kadang kok ita itu ora oleh. Ora niku hormat dulur-dulur kula. Padahal kula niku zaman ora rapat dengan tekno donya, sampean malah ngentekno donya ora ono ilmune wajib apik malah. Nah, ini yang dilakukan Nabi. Mboten ono tenan. Ini yang dilakukan Nabi. Nabi kan sering nyeritakno, aku zaman diembargo wong kafir Quraisy ning Mekah. Ning gone Syekh Binina iku sing ngurusi ku pamanku Abbas. Pasti ku dekne ijek kafir. Tapi aku ora dipateni ning Mekah, mergo dilindungi paman-pamanku yaiku Abu Thalib mbek sinten Abbas. Wong Ansor ketemu Nabi ketemu gede kok ngene iki ketemu aku ora ketemu gede. Zaman aku kangelan mondok aku ora melo-melo. Sing kangelan aku keluargaku. Maksud kula niku wong niku mikir ngoten, mulane wong ora oleh gedhe ngarep teman-teman jare Nabi dawuh ahibul arab li salasin. Kuwi kudu ana sisi senenge yo arep itu li ani. Arep yo aku di sisi apik ki wong.
Meskipun kadang kita gedeng wong Arab karena wong Arab ya punya sisi sing ngusir Nabi ya wong Arab. Ini kan sama-sama fakta ya sudah kita proporsional ya kita apa? Proporsional. Kayak aku butuh seneng wong Yogyo, biar aku ngaji ku ning Yogyo. Sebagian ilmuku menyebar ning Yogyo. Tapi aku rapati hormat teman-teman sampai ruhin misalnya sing larakno hatiku pas ngaji ya wong Yogyo misalnya kadang tinggal turu, kadang tinggal ngomong-ngomongan dhewe misalnya macam-macam. Kan orang itu punya sekian sisi, dia punya sekian sisi. Itu yang dimaksud kanjeng Nabi. Uang itu kon delok lego Nabi itu tadi ada Nabi sebagai Nabi, ada Nabi sebagai manusia, ada Nabi sebagai punya suku Quraisy, punya macam-macam. Iku hebatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ngono iku dilakoni kabeh. Quran ya ikrar kabeh, termasuk Quran ana ayat wa anzir asyiratakal aqrabi. Ora kok terus wah berarti Nabi egois, nggak prioritasnya keluarga dia. Ya keliru malah misalnya kayak Nabi rangnya kayak prioritas keluarga malah aneh. Misalnya Nabi jadi Nabi bonut, bareng ketemu Ruhin, Said Abbas podo, Said Abbas ya rahmat, Ruhin rahmat. Wah mana janggal, iki teladan kok ambek pamane ra duwe. Malah janggal, mesti bener ya ngoneku, paham ya? Kok malah aneh. Misalnya Nabi ketemu Hasan Husain digendong. Terus ketemu putune Ruhin di bar, sing bener ngene iku. Malah misalnya kok terus kenuntut, Nabi itu milik publik, kudu padha. Akhirnya Hasan Husain liwat di baro, anak-anak Ruhin di baro, anak Mas Ri baro, kan padha. Malah Nabi kok ora nggih nyontoni mbek putu. Sayang. Paham. Mulane takut jane teman-teman. Aku tahu tak seneng wong khusyuk teke cek elek. Jadi nuntut adil sampai Nabi lah kon padha antarane putune dekne mbek putune. Ya iso Nabi punya sisi. Mulanya Nabi nak muji Sayyid Hasan Husain Raihanati fil jannah. Hasan Husain sayyidah sababi ahlil jannah. Man ahabba Husainan faqad ahabbani. Wa man ahabbani faqad. Ya tetap ada sisi-sisi seperti itu. Ya malah kayak orang kelainan tuh misalnya Nabi ana Hasan Husain sampai apa di Padang. Ya malah lucu. Sing bener harus ada prioritas karena ini ada batatu Rasulillah, ada sisi jiwa di sini Rasul. Ya kalau penting tak terang nurut ane guru kuat aliran sing macam-macam masya Allah naudzubillah min dzalik. Tadi guru kuat mubalek sing aliran sing ekstrem-ekstrem. Kita enggak perlu membedakan antara keluarga Nabi dan tidak. Piye? Oh, suwong goblok nganti ngono piye ya. Ndok goblok kondi. Mungkin goblok kepen ngilangi kok malah di rumah. Di rumah disebar. Kita ya Allah, Gusti niki zaman akhir nak kiamat nang kiamat Gusti ben tuntas padha tuntas ya ngono. Engko cocokan budi sing mlebu. Enggak boleh seperti itu. Ini penting kalau terang mergo ilmu ngeten iki mulai langka, ilmu ngeten mulai langka. Mulane wong iku kudu sadar. Jadi orang itu punya sekian sisi. Ya punya. Mulane kula bang suka-suka sing seneng kula lah ya biasa wae. Pikiran gue sederhana, zaman dia melarat merantau, aku ramelok popo, ketemu suga, barang ketemu suga, mbak kula misalnya hormat sering ngaturi kula. Ya aku yang dingin aja, ya semua syukur mbak pangeran, tapi dingin. Kenapa? Karena kita nggak ikut prosesnya ketika melarat. Aku biar melarat barang kan sakit teman-teman ya iso melarat teman kok kelakuanmu deh, kok kon melok sakit. Yes biasa wae. Aku tuh suka ya iso sok nguasai aku. Bapak mau nyalamin tembak 1 juta terus nguasai aku. Lalu zaman mondok kangelan. Apa dia melok-melok, dia ketemu gede, karek manen, orang karek melok. Ya sama, orang Ansor apapun jasanya itu karek manen Nabi, sausi tadi Nabi. Sing kangelan ketika Nabi lahir, sopo, Abu Lahab. Ketika Nabi nyon sewu murohek macam-macam, sing rumah itu Bani Abdul Muttalib. Sing kangelan rumah itu paman-pamannya Nabi. Sing ngira-ngira Nabi kawin, apa kau melok lamaran, sing kangelan ya Abu Thalib. Ngumpul sekian unta gue lamaran yang Sayyidah Khadijah. Bisa lamaran Nabi yang nganggo unta. Oh Ansar tak ketemu gede. Kalau gue ketemu aku ini, aku sengalim manfaat. Terus gue ketemu aku. Zaman aku kangelan. Misalnya aku zaman mondok nih sarang, aku zaman rabi, gue turun. Podo aku lah misalnya ke suka, rapur manfaat aku berlebihan. Zaman aku melarat. Dalam tegalin tuamu, aku nanti itu biasa wae, nanti gua merasa berlebihan itu biasa wae. Lagu jadi ngomong waras, kenapa? Mereka belok sekian sisi.
Karena kalau Jairi nak Quran kadang ngendikan sisi Nabi sebagai orang yang punya keluarga disebut wa angfir ashiratakal akrobin. Muhammad prioritas dakwahmu yang keluarga-keluarga sing dekat. Tapi Nabi tentu milik publik. Ayat wa ma arsalnaka illa kafatal linnas. Ya sama seperti kita. Aku tentu prioritas yang anak bojoku. Piye-piye kula kena hitop ku anfusakum wa ahlikum nar. Tapi aku sebagai kiai yang milik publik ya mulang. Aku ya kepengen anak-anakku mlebu swarga. Aku ya kepengen sampean-sampean mlebu swarga. Tapi tetap ono prioritas. Misalnya kalau kok kepaksa kon milih, syafaat mau sitok. Milih gue Hasan apa Ruhin, ya tetap tak jawab Hasan aneh-aneh. Mungkin kok tak jawab. Umat be anakku bodoh ya ora ono niku. Ya mesti Hasan aku sih nonton mawon. Tak kritik itu terus jenengan. Wah aneh-aneh. Ini kalau terang ben sampeyan ngerti. Mulane Nabi Musa ape ketemu pangeran sing dijak yo bojone. Ngono men keluarga. Ora kok pepeh padha. Ayo matku ketemu pangeran bareng-bareng. Orang dijak ya. Apa wala masara fi ahli napa ana sing dijak ya napa? Napa? Keluarga. Ya sing dijak napa? Keluarga. Jadi ini penting kalau terang nomor saiki iku kuat. Sama nanduk TV aliran sing macam-macam, masya Allah, ngeri tenan. Bahkan ada kata-kata kita harus meyakini bahwa orang Arab itu begini-begini. Maka mendelok hadis di mana Nabi itu mengkritik orang apa? Arab. Padahal nggak boleh. Hadis seperti itu harus dikomparasikan, dibandingkan dengan hadis sing Nabi memuji tiang apa? Arab. Ya, Nabi ini memuji tiang apa? Arab. Sehingga kita ini seimbang. Ya, sehingga kita ini seimbang. Sama tak cerita ini bener samanya. Abdul bin Ubay yang munafik apa yang elek apa yang apik? Wong apik. Bon ya. Wong munafik. Iku pas Abdul bin Ubay mati ku ora urip. Niku putrane ku santri saleh. Jenenge ya Abdul. Abdul dan Abdul. Ya Rasulullah, kula nyuwun sangat abah kula jenengan salat. Jare Nabi yo. Kok aku teko. Barang Nabi, mboten ngoten tok ya Rasulullah. Keluarga itu minta jubah sing jenengan pakai. Pakaian yang sering melekat dengan kulit jenengan. Saya minta untuk kemulih abah kula, Abdul bin Ubay. Kersane mengke bebas saking azab. Jadi Nabi iya, piye kira. Orang ngoten tok, ketika Abdul bin Ubay wis jenazah iku Nabi rawuh. Kon blonyoi idune Nabi. Ya Nabi muni yo. Didoni pokoke cara saiki, dikai jubah Kanjeng Nabi. Kowe santri ngaji ngene iki ora ngarang untuk jubah Nabi dadi kafan. Nggih mboten. Abdul bin Ubay kok. Sahabat itu kartu gremeng piye? Wong zaman dunya musuhi ngono pas mati malah. Apa? Dihormat kanjeng Nabi koyo. Apa yang dikatakan Nabi ternyata? Nabi ngendikan ngene. Jong wong Ansor cara basa Jawa ne, jong wong Ansor kowe sing ikhlas ya. Jubahku tak kena Abdul bin Ubay. Aku iku ngilingi pamanku Abbas. Ya madekne ditawan ku kanyeben mergo ora duwe jubah. Iku sing ngilahi iku Abdul bin Ubay. Artinya apa? Ujung-ujungnya Nabi itu sangat mempertimbangkan orang yang berjasa pada keluarganya. Aku ngilingi. Sama mungkin suatu saat Hasan dia hormat. Ambek Pak Rumanto, Mbak Ruhin, dia ngilingi nak bapak ini Jogja itu yang hormat itu Ruhin. Mbak ana pembisik orang aku sing rusak ya ora roh. Pokoke muga ana pembisik ngene ora ono. Nah, ini perlu kalau atur. Jadi Nabi ora iso gak hormat. Nang Quran ketika Nabi Musa gawe risalah dakwah, falamma qada Musa lajala wasara bi ahlihi. Tetep ya wasara bi ahli. Normal wong mlaku pertama ya mbek keluarga. Ini penting kalau atur. Mulane kata kiai-kiai uripe kadang mboten barokah, harus disayang kiai ini kadang terus rata mbek keluargane. Merasa ilmu sing diwaris ke kiai ini sak dhuwure sing diwaris keluarga kiai tersebut. Tidak boleh seperti itu. Biar ketemu kiaimu ketemu gede.
Apapun saya mungkin menengkono itu ketemu gede. Ketika kiai mondok berproses yang berjasa itu keluarga. Misalnya kiai ngenteni dunyane keluargane. Muka ada kan, memang tak contoh nang kula yo duwe misanan minduan duwe keluarga. Nah, misalnya kata saya tentang biasa ngomongnya tentang anak kula wedok tasbihan. Misalnya Hasan mondok, tentu biayanya lebih tinggi calanang dari sering tuku kitab. Kados genane kula misalnya teng Mekah mbek Hasan sowan Kanjeng Nabi. Ini kula tulis, kula teng Mekah mbek Hasan tak sakmene juga. Tetep jatah calon anak lanang lu yang ngentekno. Tapi dengan itu rantai gini cerita bahasa gampangnya ya orang arah dunia ini pengirantai. Maksudnya itu tetap ngambil lebih banyak. Ini kalau ngomong tentang Hasan. Hasan, saudara kamu putri-putri tidak mesti takjak soal Nabi karena kamu lelaki tak soal kanjinya. Kamu harus sayang sama anak-anaknya Mbak Bisa karena kamu nanti habis paling banyak. Iya Pak. Kita ini kan selalu ya sama seperti Rasulullah dulu itu paling disayang Abu Thalib sampai jari kanjeng Nabi. Abu Thalib punya sayang aku timbang Sayyidina Ali. Padahal Ali cek cilik. Kanjeng Nabi dewasa sama dihormat kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Sayyidina Ali ku sayang. Cara jalan aku melok ngendang betul nyatu kok. Abu Thalib itu nak nyewayang Nabi ngalah-ngalahi. Kanjeng Nabi Sayyidina Ali sering kecil-kecilkan kemana ya? Ada jalan kanjeng Nabi kecil maksudnya. Misalnya terus kowe di rumah Abu Thalib. Cara bahasa kasar dibuka jatah Sayyidina Ali jawab. Umur mikir tuh, pak. Nak terang detail ni langsung nampak. Mungkin itu pak. Awak jadi isen terang detail. Tapi nak terang dengan itu ya mudeng mangko ngomong. Jadi aku rasa seneng terang dengan di rumah kan. Tapi potongan ini kita terang di rumah paham kan? Dua mu. Lagi kan tidak musuh layak kepal bisnis. Lalu kan Nabi ya foto, cara dohir itu tentu Nabi itu semuanya tetap baik-baik. Abu Bakar itu cara dohir, tidak dunia ini mereka bila-bila nih. Mulai Nabi itu selayang ke Sayyidah Aisyah, selayang ke keluarganya. Keluarganya Abu Bakar kabel tahu didengani Nabi, Abdurrahman, Muhammad, Qasim, Aisyah, bahwa dulur-dulur Aisyah, Asma. Asma ini dulur Aisyah Mbak Yu tapi senior ketika Nabi hijrah itu disangoni Asma. Abu Bakar senang perjalanan, jadi senjupuk nama si Abu Bakar simpenan simpen Asma. Sembodoni bayi Asma, sembodoni hampir mereka Abi Kuhafah, Abu Bakar kan bin Abi Kuhafah. Ini kan dia nongkulan anjing pemas kan dengan apa? Kantong apa? Kisik dari orangnya kan kantong. Bapaknya Abu Bakar itu toh, aman senengannya nyekel kantong ini. Bareng digawa teng hijrah Kanjeng Nabi dikekno Abu Bakar. Bapake takok, "Bapakmu ku lunga ndi?" Pokoke lunga. Iya tapi duwe aja gawa kabeh. Mboten tesih. Terus ana kantong isine watu cilik-cilik dicekel tesih. Mulane kecet. Dadi yo bodoni ora sesuai istiadat. Iki sunane kula yo wis nak ngono jare bapake. Iku Asma. Bareng Nabi ape tindak hijrah itu ngono. Asma ini tuh nyangoni, jadi wong lanang Abu Bakar itu sak pinter-pintere tembung lanang itu kadang ya ora mikir wong lanang. Piye wong atur orang go pakanan ora ono padang pasir, ono restoran di sini kan. Gak iso dan mampir-mampir terus ngopi-ngopi ora iso. Asma go bekal makanan. Wah iki. Kebingungan dak kowe. Terus Abu Bakar ngendikan, halal dini tokaki, faja'al tahu syik, faja'al tihi syik kaya. Mbok iku lho sabukmu lho nduk coplok disuwek sret dadi loro sing sitok nggo nyancang bekale Kanjeng Nabi sing sitok tinggo Asma lan darani Asma zatin nitok ana sing muni zatin nitokan kayak apa apapun jasane wong Ansor ketemu gede ora apa-apane Asma ora apa-apane sinten sehingga Asma ketika dia anak Abdul bin Zubair itu dipangku be Nabi sampai mulia ning Nabi. Wah Nabi hormat betul Asma. Suatu saat Nabi ku mlaku-mlaku mbek wong Ansor betonton numpak-numpak. Asma niku nyon sewu cara zahir tiange melarat mergi wau donyane Abu Bakar entek go perjuangan. Niku ngangkat kirbah niku napa cara saiki jun. Bar langsung nganggo jun. Nabi mandek medeng keng unta. Asma, kowe sing numpak untaku. Aku tak mlaku mbek sahabat. Sahabat Ansor gak trimo Nabi hormat ngono nek Asma. Terus Nabi nerangno masalah gone sinten? Asma.
Kalau kalau suwun, kemudian nak hormat kiai, hormat ulama, nak iso sak keluarga. Ini lah nara cocok ya meneng. Pancen wong ya ora cocok barang. Lah nek ora cocok, tapi kelakuane ngono. Lah keluargamu kelakuane ora luwih ngono. Mbok anak kiai sak enak ide anakmu ora luwih sak. Wong kok tok. Itu lan iki pelajaran iki nek ora cocok ya meneng. Kenapa? Karena soal alasan beli lah keluargamu apa gak? Malah super. Malah sak keluarga. Serada apik lagi kowe latihan. Jadi kadang-kadang orang itu berlebihan ya menjarakan orang Ansor seakan-akan orang keluarga Nabi di Mekah nggak punya kontribusi kepada sinten. Itu salah besar. Orang Ansor memang jasanya banyak, tapi keluarganya Nabi tentu lebih banyak karena menangi mulai cilik Nabi. Bahkan zaman Nabi dereng lahir, ku Bani Hasyim rawani mergawi. Mergo wis mampu ana raihatun nubuwah sehingga masyhur Bani Hasyim itu menyiapkan diri untuk menyambut nubuwah. Mergo rasane wis rasa apik ana napa? Nabi. Sehingga terus mendedikasikan diri dadi siqayatul hajj wa imaratul masjidil haram. Iku masyhur ning tarikh-tarikh. Bareng raihatun nubuwah iku mulai nampak ning Abdul Muthalib. Abdul Muthalib mau amen tawaf. Men tawaf, ngerti takoki wong jenengan ngibadah tawaf kok luwih sering timbang koyo biasane. Aku ngenteni putuku, mergo wis ora nak Said Abdul iku Aminah ngandut apa? Ngandut. Bareng Kanjeng Nabi lahir langsung digawa ning bayi Abdul Muthalib dijak tawaf ning Ka'bah. Kayak apa? Sayangnya Abdul jenenge putu. Jadi bahkan rong lahir Abdul Muthalib ngetokno senenge ning Kanjeng. Lagi-lagi wong Ansor kowe kabeh terlambat. Sopo sing ora roh? Nah, Abdul pertama dikandani Nabi lahir pas tamu kok jenengan tawaf menteni putu. Lah itu kaya kowe lemo sing salah pede putu kan amen malah golek-golek wae. Jawa iku kacau. Nek pede putu ora terus salat hajat apa ben putune salat amen golek-golek wae. Malah kadang golek utangan barang lan ora barokah. Mujek ning kambingan dilatih utang. Mergo bapake utang tondo alasane kalpe kelahiran gak duwe duwe. Engko bae golek-golek ya pego kelahiran putu. Lah iya lagi lahir wis dilatih utang. Lan tuwa pinter utang. Ora oleh ngono, paham ya? Lho tenan Mas kandhani wong tuwa. Enggak. Ya sing ndek anak bojo-bojo hamil itu geman utang ngedol bayi, paham ya? Utang gak adol. Mereka kan mandi, cara tondo kan ramen tolong berdiutani demi kelahiran. Nah iso aja, mulai cilik kok dilatih apa? Utang kok gedene dadi, kenapa? Gedene apa? Sehingga kita itu tidak bisa sama ahli Rasul. Sehingga kita punya tradisi Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dan pada keluarga Nabi. Kita rasa protes, kenapa hanya menyebut keluarganya Nabi? Kesannya Nabi kan egois. Ketemu rasa mikir ngono, rasa kecangkeman. Yang hormat keluarganya Nabi kok mbok somasi pisan. Islam malah kita itu bangga, mereka anggar seneng Nabi, ya seneng sing terkait Nabi. Toh kita sebagai umatnya toh mesti mendapat jatah. Mendapat apa? Karena kita tahu hak syafaatnya Nabi diberikan umatnya. Jadi untuk hak syafaatnya Nabi kita hormat Nabi dan keluarga. Sehingga kita nak maca salat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dua nana sing nyoal. Mune Nabi Sayyidina ora oleh, lha hormat Nabi nih kok. Ora oleh. Iki malah aneh meneh. Mungkin nang undang tanggamu ya, Pak Ruhin, Kiai Ruhin. Kuwi saudara di tanggamu Ruhin sopan. Lah iya ngundang wong langsung jenenge wis dianggap rapati sopan, undang Nabi langsung jenenge sopan. Aneh-aneh, biasa lah. Tapi dia rasa gedeng yang ngene-ngene iku kadang kowe lah ora muni Sayyidina. Misalnya syahadat, ayo wong eno lah nak syahadat, apa muni Sayyidina? La ilaha illallah. Ayo jawab. Jadi kita wis biasa, kadang wong eno berlebihan. Wong ora muni Sayyidina jenenge gak sopan, kowe ora usah muni ngono. Kowe lah di kalimat-kalimat sing mesti ora muni Sayyidina ya kaya wong namanya syahadat. La asyhadu an la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, terus gue nekah, terus gue darah nikah, sopan menyebut Nabi langsung. Kita ini kan dia mulai jadi orang alim, benar untuk bener. Kita sing fanatik muni Sayyidina pun ada momen-momen yang kita nggak pernah bilang Sayyidina. Ya, misalnya muncul Sayyidina pas sholawat aja, pas mau tahiyat aja, ini siapa ya tahiyat tuh? Ayo tahiyat terus assalamualaikum. Bagi lesalnya jawab asyhadu alla la ilaha terus
Mustafa jadi khusyuk lam langsung wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Oh kamu ini sayyidana saya. Bocang kan apa sih? Ya terus juga tenan khusyuk. Nama aku sudah berdek kayak sopan-sopan itu kelakuannya ya bodoh. Artinya makanya saya bilang khilaf-khilaf seperti itu harus boleh hati biasa. Aku sering ketemu tiang ngono. Bapak akan ada hadis latu sayyiduni. Kau roh hadis itu roh dulu. Aku tahu saya roh posisi hadis itu. Enggak Bapak enggak saya teruskan. Nah, ini, kita ini yang biasa bilang sayyidina. Terus ada momen-momen kalimat-kalimat tertentu sing kita ada bilang. Ya kayak tadi misalnya syahadat. Kau mau asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Orang wa asyhadu anna sayyidana. Ini biasa. Kayak aku ya kadang nong takok ya. Aji biasa fokus mbak. Ruhin, tapi nak asing takok kau mati ini, oh mbak Kiai, Soleh, Pak Ruhin, itu kan orang pantas. Masa aku ketemu aneh Ruhin, karena bapakmu kan ya orang, mesti tak sebut api. Makanya ketika Imam Ghazali wong itu ngaji bitana wuil ibarat harus dengan variasi-variasi yang banyak, karena sekian variasi itu sama-samanya apa. Kadang Nabi tanda-tanda ini ngundang nganggo adat Arab. Adat Arab itu misalnya kayak kulo ya, bapak tasbihah, bapak Hasan. Nabi sahabat kadang ngambil ya Abdul Qasim. Nah, sahabat sing ngarang, sahabat sing biasa maca hadis sokeh. Biasa enggak sahabat nimbali Nabi ya Abdul Qasim. Mereka pikir Nabi ini di sisi keluarga bapak ini Qasim. Mereka kan sahabat yang meninggal Nabi ya Abdul Qasim. Kalau misalnya kulo sebenarnya dibutuh, ya bang undang, oh Gus oh baiki. Ya kadang begitu. Ayo marhaban, jadal Husain. Nabi kadang punya sisi. Karena banyak bayi Sayyid Husain orang baru kan. Nah coba marhaban yang nurul ini marhaban Jadal Husain. Sehingga Nabi kadang bangga disebut Jadal apa? Husain. Karena Nabi punya keluarga. Nah tapi mau khusyuk-khusyuk kepingin Nabi dipanggil ya Rasulullah terus. Oke memang Nabi Rasulullah tapi sahabat itu biasa nih bali abal Qasim ya Jadal Husain. Jadi wong ngaji ben ro, coba mau tibaan bengak-bengok tapi ora ro. Ya tapi apa ini tibaan bengak-bengok di masalah atau tibaan malah ngaram-ngaram malah ora karu-karuan. Itu biasa mawon kata sekolah lah, biasa. Kalau cara berak ya iso ngaji mah ya biasa. Gue sing ayo pas-pasan pah-pah ngerameni dunya. Kene sembaca kitab sak botol-botol biasa, kono maca kitab terjemah ngerameni. Dulu. Jadi uang itu kados, ini minimal itu ngertos lah. Mulai kalau nih ngomong niki penting sekali. Kalau niku untuk amanat saking nopo, piye-piye kalau niku dua ilmu untuk amanat nyampe. No, jadi kena mau hadis lah sering mau Bukhari. Ternyata sahabat ya biasa nimbali Nabi ya Abdul Qasim. Kadang Abu Hurairah sebagai orang yang sangat mencintai Nabi nyebut Nabi itu melupakan kalau beliau itu keluarganya orang banyak. Nah nyebut Ausobi Khalili, saya diwasiati kekasihku. Seakan-akan Nabi itu kekasih dia, itu ya boleh saja karena dia merasa dekat sehingga menyebut Nabi itu apa? Khalili, kekasih saya. Ya enggak apa-apa. Itu sah-sah saja. Nah itu kan itu tadi karena manusia itu sekian sisi, apa punya sekian apa? Sisi. Nabi punya sisi, faktanya beliau itu Jadul Husain, Jadul Hasan wal Husain. Beliau punya sisi, faktanya abahnya Sayyid Qasim sehingga kita manggil ya Abdul Qasim. Tapi ya ada fakta yang objektif yang kita yakin dunia akhirat beliau Rasulullah, kita manggil ya Rasulullah. Beliau punya sisi nyafaati, kita panggil ya Syafi'al Khalqi, ya Sayyidah Syuhada, kita panggil macam-macam. Semua itu ya gelarnya Kanjeng Nabi, semua itu ya identitasnya Kanjeng. Nah sekarang ketika Nabi ngekei pakaian mau munafik Abdul bin Ubay, ora kok terus Nabi simpati mbek munafik, dosa kowe analisis ngono. Wong kok simpati mbek wong. Ternyata Nabi balas jasane Abdul bin Ubay ning Sayyid Abbas. Berarti ke statusnya Nabi wong sing ngregani jasane wong senajan to wong iku munafik. Kaya kowe ditonggo kadang rapati salat. Tapi anak pas kelahiran sing milih sepeda motor tanggamu sing rapati salat. Sing amen itikaf ning masjid ra iso disilem ke sepeda motor digo ning masjid. Lah kowe ya tentu tetap terima kasih mbek sing nilai piye-piye sing nilai. Senajan to rapati soleh, lah mbak sini masjid hormat wong soleh, tapi kau tetap tapi sing ra nilai, paham? Ngono kok ora roh. Ajane nang nang isin lho, tapi agak diterang nang blimet ngono wis.
gak paham-paham.